katæ ka ngiah sang katæ ka pyrkhat leh. Pa churiki leh da dam skur na wet, da kwah lai khih na wet. Yoo la kam um yoh ja, yoh jhur bait u ha yung. U kwah lai khih lai kreh u. Halor biang jai jhur, halor biang ka spah ka phaw. Na dong cha dong u biang, nang hun bait u dam. Tæ lai khih, tæ lai kreh. Um hoi wet u kwah u pynheh itæ kyrdan. Ym tip de o yi wa sneiñ u tæ u khon o, tæ man u nga kamtæ. U jooh tæ ngait sneiñ sang u. Kat u yoo katni wan. Mar de wi, mar de kylla. A Blai Kynrad, stang me donhi u tip. Yarap Kynrad u khon o, u man u khon o, u bha, u em salon. Dei ktien yong nga um ye de u klam. Sah simon yong me, Blai Kynrad. Ya phi tæ bun ktien kong. Semen, semen. Mem hi chong pyrkhat e ka se. Chong chong nong. Adi da Mercy thi che wan ini dang step. Ha, che nit se ching phi. Jingpyrnit tæ ma dang step dang step ya wan ki. Da dang khalot tæ ha pyrnit hi nong. Mar da phi da yong waheh kamni le. Dang step dang step da yoh bun ktien bun parom sa. Ha, kamtæ se. Ele nong chong. Ta, ngai ni wa wan nang step chini de. Wa mut o mi chpaw khut se. Wa toh wa mut o lai kreh, tæ man poi tæ thaw kreh nong. Semen semen bai o slem sang wan. Ta ong cho lai khut o ne. Che wan lai u. Ym tip a phi, i khon yong nga ngam tip i lai wan ki. Dang dang step da mih, dang dang step da lai. Ym pyntip de ya nga. Tæ nong, wan pyrkhat ha kani. U, da dep ki wow heh wow khynroo tæ. Kamtu wat se. Yoh a phi ka wan pyrkhat kong hi tæ tæ. Aste ta, krum sang phi pyrkhat ka itæ nadooh. Yoh a phi suk ong, nga ka man bei tæ da kut hi e se jingpyrkhat o. Tangwa hap ya cha hi o se, lada man ka man le. Chru bla em nang tæ em hi ti em em hi dooh jingkyrmen o. Dooh em me chwa tæ nga u lai na o. Toh sngi pathan boi u da poi tæ thaw kreh, wan ne tæ tyrnit u wan nong. Tæ phi sem tæ, lai suk kreh di miat ne em salon di miat ne. Ui, tæ pathan boi ong phi. Nga da em salon chwa yo, nga da sñiawthooh yo jingim yong nga. Sñiawsuk hi e. Ap i tæ kyntien ong ka Mercy. Tangwa ngait skhem jan. Daw man pha ka em salon bha heini ka pyrthai. Tang katni ne tæ da chna da yoo hi se. Ta man pha ka em salon, kawa stad burom, kawa kreh chitom, yoo suk ha man pha katni. Kamni. Ham pynroh wa re nga ta. Le pynroh i. Em pynroh i ma. Nga yoo yong nga yoo suk ha ka. Deiwa toh u chong hei bor yong nga tæ yoo suk ha ka kam kam pyrsa yong nga. Neibynta u khon waheh yong nga. Tangwa i bor ran chong ki nga. Chong ki o donhi, chong ki u khon yong nga donhi. U jied i ka bru. Kam kanu ka bru yoo suk u hei jingim yong o. Tangwa dei sa yong nga tæ da ong ai o. Jied de pha na se. Ha, yoo ti tæ pynthoh hi sa Blai ki. Yoo suk ka mynried yong o da bru wa sñiawthooh, u bru wa bha. Mo ka mon ong phi. Ta, phi ham pyrkhat ai tæ. E le thoh ka bha tæ yoon ka nong chaphrang. Ya kani tæ ym tikna thoh ka bha. Pait i jingleh yong khon yong phi nong. Mi chwa, ak ha o. Ym yoh bna hi tæ i samla, ym yoh bna hi tæ i langchan, ym yoh bna hi tæ i maya. Tang nai tæ man khuna u yoo suk ha wa bha bha se. Wa stad burom na dong cha dong. Tæ nga la yoo ti o kamtæ. Tangwa ym nud so ong phi. Chong hi bor yong o. Mai. Ta hi tæ wa ong pha. 100% se wa toh. Tom boi pynbang parom ai phi nga heini. Chok lai na oi cha chrai pathan chitai cha office tai. Ta, lai suk. Phi lai suk tæ, em salon di miat ne. Mai, ne kong Mercy thi che wan ini yang step yang step. Nga ste che nit se chok chitai thiah sngi. Lai o. Wow, jingkhor ma. Di di ai tæ. Em hi yoo ne ki it ap hi pait itæ. Lai chu san pun itæ yoo bi. Ta, ma. Bei, krum ka Mercy se ni dang step dang step man na kali le. Khana hi ka nga. An thoh ka o san pun mi nong khon. Ong le, um lai dini tæ se. Nga tip chwa nong bei. Tu Mercy nong yu suk ha ka u Sanpun maya ka u. Um sina ki ka yu I love you ne le nong. Um jo bien u Sanpun. Tip da ka yin ka bru kwah u pyrthai ni. Lai nang Mercy yu bha. Ta khon ta. Ngam noh de jam pyrkhat yong yong Sanpun yong me. Wa Sanpun mi di em hi ki bru bo u dua. Yu suk ha u dua maya ha u. Oste, pyrkhat a yong u mi le yong mi hi. Em salon ka wa em salon Sanpun mi yu suk mi. Sñiaw mi ki. Madam phi ong le da tip chwa phi nong tæ. Nga nong, nga promise ba u man u bru wa bha bha ni pyrthai ni. U bru wa mle ki kynthai. U bru wa ngait ye sneng ka bei yong pa. Tang wi ni lai skur na tæ wa dang ya wa re ta nong khre kot. To hi por e na da nga hi. Yo ko mai da yong nga hi pisa. Tæ dam em kwah de or yong ka bei u pa tæ tæ. Dam no u lai skur han sñiaw si ka bei u pa nga le. Good boy. Sñiaw suk ha or kam tæ. Lada em salon mi kam ni bei nong. Daw biai mi. Sñiaw. Tang lada kait nai tæ. Mne swi tang pai le. Sñiaw tho. Ma ai kong. Lada em salon khon tæ. Waroh jait hi nong. U le i mynta yong u. Wi sñiaw kmen na nong nga phan nga bei. U yoh khon ru em salon. Phim bai do jingkyrmen ai phi nga em salon bai o. Ka pyrsa u ya ai phi heini le. Da ka tough bha. Um to tough ka hei dur, tough ka hei kreh hei khi, wei bha, wei khor. Kam ka tæ u ya ai phi heini hi yung nong sa bei. Tip ka wan ei wan ma ai. Daw yo i phi nong bei. Phi yo e. Bai ktien e mi tæ de. Promise tæ, da dem ngai phi yo phone ka nong katæ, kulam yo sñiaw phi. Oh, kam tæ. Nga kwah bha u ap i voice yong ka. To phone mat u ap ka mon jait. To skhet ka tæ ka bru kam ko ong mi ma. Ko ong ka de mi ma. Phone ka bei. Phone nong khon, yo ap o. Ta. Tang phi am klam se, suki kio ne sñiaw ka phi ma. Yo ong ka semen hi ane. To, rap ka the bei, rap ring le. Oh, so sad, my little boy. Ta, am sñiaw si. Phone an ka hi bi por ma khon. Ner khai chua em i se. Da tip i se. Wa pynra em i nong tu ro le em nong tæ ka bru. Ni ne wan ma yo kam tæ ka bru. Da wa best bha. Oste, promise bait. Yang phi u jan wa bun kam ko tæ mem receive ko. Yang ka wi ka sngi daw receive ka nga. Lane daw ya hi ka yung ne yo yo phi kai ong phi. Uff, oh my God. This is an amazing girl that Ricky got. Oh, really? Yeah, I promise you. Okay, let's see at that time. Phi khon le khon le khon bam jan le. Mboi pyrkhat ye tæ waroh nang kam me. Yon kai tæ sphrang le tip u pa me bithan de. Daw chrai u nong khon. Tæ mboi pyrkhat kai tæ ma. Ta bei ta, phi bam jan o i. Ta, my son is the best. Ma khon. Le mai phone phone ba u Ricky nga tene. Sobat phone u nga wan. Hello, baby. Le phone phone phi nga ka tene. Wa bun kam ka tene um yo receive phone phi. Nga pa office ka tæ i. Tæ phone an chibet an ba ya dom em kam hi ma. Ya ko ai phi klam nga tæ phone an nga chibet. Pa office kre kam chwa. Oh, ta. Phi le take care bha ma. Le ngai tæ, sñiaw chai tæ, sñiaw dat khli sang ka di tæ bang. Chot hi tæ chik. Slem sang tu ki nong kre wan de, yo li wan na ong a. Oh, Suya. Tæ da ka wan ne kan ya. Tæ le kam tæ thiah ka mai, em sñiaw chai ka mai. Suya. Suya. Suya, le thiah pa kam ni. Ami. Pa chini nong. Le dem phi dei dem kam tu. Lem em sñiaw chai phi dei yo li bo phi hospital. Ya. Toh ma ri nga le jar kam. To sing kya, kylli ka dei hok le. Jubab phi dei pap, to ham phær hi. Nga kamni yo, nga lenger lenger kamni bait mana. Mana man pyrkhat o kamni bait kjut khlieh. Tæ daw to ong i phi kamtu. Oh, hei mur ong i phi. Nga sñiawsuk sang ka tu story u thoh phi.